La 103.1, Maranatha, Jésus revient. É ɖu gǎn bɔ gǎn vɔ, mɛ Klúnɔ ɖɔ gbe bó wá gbe, mɛ ná wa ɖagbe bó ɖi gbɛ nɔ Jezu nyɛ ma ko. Bonjour auditrices, auditeurs de la FM 103.1, Radio Maranatha Cotonou. Nous sommes situés en République du Bénin, un pays de l'Afrique de l'Ouest. Pour nous contacter, le +229 21 32 53 23. Également, le 63 18 28 28, appel uniquement. Bó ɖi gbɛ nɔ Jezu nyɛ ma ko mɔ mi zé. Partagez vos témoignages et actions de grâce avec nous via SMS ou WhatsApp sur le 61 96 96 43. Que Dieu vous bénisse. Baba Jezu ɖɔ gbe bó wá gbe, mɛ e ná wa ɖagbe. Abonnez-vous à ma page YouTube, Félix Atchadé Djomi. É ɖu gǎn bɔ gǎn vɔ. Zé Jezu ɖaga. É ɖɔ gbe bó wá gbe. Ce matin, nous sommes encore là pour élever le nom du Très-Haut. À la manette technique, comme tous les jeudis matins, notre bien-aimé Olivier Bambelou, assisté de tous ses amis. Nous bénissons leur vie au nom de Jésus. Devant ce distilleur sonore, appelez-moi votre serviteur Félix Atchadé. Nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nylando ma nyí jɔmyɔ. Oui, tout est grâce, mais pas le péché. Que Dieu vous bénisse. Gloire, gloire à Jésus-Christ de Nazareth, l'Éternel grand Dieu. Il nous a encore accordé ce beau et merveilleux jour. Bénissez son saint nom. Louez le Seigneur, il est vivant. Oh, quelle période, quel moment de grâce divine. Oui, cette saison pluvieuse aussi est pour notre bien. Mais n'oubliez pas de prendre soin de vous-même, de votre corps, surtout les personnes âgées, sans oublier les petits-enfants. Que le Seigneur vous bénisse. Ce matin, nous sommes prêts pour décoller, aller de gloire en gloire. On y va. Nous bénissons l'Éternel Dieu qui nous fait grâce encore ce matin. Et nous voulons finir le sixième mois, premier semestre de l'année. Je crois, bien-aimés, j'ai la ferme conviction que le mois prochain, c'est un moment béni, un moment de victoire, un moment de grâce. N'est-il pas écrit : le soir viennent les pleurs, mais le matin l'allégresse ? Tel est votre partage au nom de Jésus. Ça y est, louez le Seigneur. Mi zé Oklúnɔ dó aga, mi dó ná nyǐkɔ étɔn. Éwɔ ɖokpónɔ wɛ kpikpa jɛ xá ɛ. Mi fɔ́n, mi fɔ́n. Nǔwiwa mǐtɔn zǎnfínfɔ́n tɔn ko bɛ́. Ylɔ́ mɛ yí wǎn ná ɖé bó má kpódó wɔsú kpó. Un ɖó kanɖéjí lɛ́ɛ kpó ɖɔ sun clókpó títán oxwe tɔn ɖě mǐ to gǒdo dó zaanɖé din, Klúnɔ ce ná wa ɖagbe ná mi. Ján wɛ, ján wɛ. Gbe mi ma se nǔ e Wolomɔ́nu lɛ́ɛ tɔn ta 8 bɛ́ lɛ́ sɔ́ afɔ 16 ɖɔ wɛ. Mi bo kpó Jiwheyɛwhe tɔn xá mì bó. Jamais voyagé. Ils ne sont pas fatigués, ils disent que toi tu ne Mi dó ná Oklúnɔ eya eya eya. Ils reviennent encore, tu dis que toi Un to nǔ ɖɔ dó mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ, mɛvívɛ́ xe tín ɖo tó jí, mɛ e ɖo gbe ce se ɖo internet jí abǐ forum, émission nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ mɛ. Oo, un ɖɔ nǔ dó mi káká mi wa nǔ lóó. J'ai vu, j'ai vu sa puissance. Aïe, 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 eh, eh, eh. Ça ment pas, oh, oh. Jésus est puissant, eh, eh, eh. Oh, oh, oh. Hwenu ɖagbe ɖagbe ɖěvo sɔ́ ɖíe, hwenu ɖé ɖíe. Mi ná dó zé Oklúnɔ dó aga, eya, mi hwan go nɛ́ xá mì. Ça ment pas, oh, oh. Jésus est puissant, eh, eh, oh, oh. Un to nǔ ɖɔ dó mi mɛ kpó kpákpátá, a kpé káká lóó. Je connais les projets qu'il a formés pour toi, eh. Projets de paix et non de malheur. Ne perds pas espoir, Jésus veut te donner. Seigneur, je te dis merci, oh, pour les témoignages des 6 mois qui sont en train de finir. Sun 6 sín kúnnuɖiɖe lɛ́ɛ, mǐ ɖo kpɛ́ tɔn dó ná Klúnɔ. Nous voudrions bien partager avec vous quelques extraits des témoignages que nous recevons. Et j'attends aussi votre témoignage, hein. Un ɖo te kpɔ́n kúnnuɖiɖe mi lɔsú tɔn mɔ. Sa grâce me couvre partout. Ô peuple de Dieu. Mi gbɛ́ kan nǔ dó xlán mì ɖo alǒkan mǐtɔn jí. Message abǐ WhatsApp 61 96 96 43. Jesu dó ná mi. La grâce infinie de Dieu, c'est elle qui me couvre. Depuis que j'ai donné Ó gbigbɔ we a wa nǔ. Wolomɔ́nu lɛ́ɛ tɔn ta 8, bɛ́ lɛ́ sɔ́ afɔ 16tɔ́. Étɛ́ ɖɔ wɛ xó Klúnɔ tɔn ɖe? Romains chapitre 8, à partir du 16e verset. Que dit la parole ? L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Alléluia. Est-ce que cela se passe avec vous ? Au moins une fois, ça s'est passé. Ah. Or, si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu. Ce n'est pas fini, hein ? Mawu vɔ. Et co-héritiers de Christ. Si toutefois, toutefois, nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. Est-ce que cette souffrance est avec Christ, à cause de Christ ? Oya ɖě ji mi te kpódó Klísti kpó wɛ ya? Klísti tɔn wútu wɛ ya? Klísti wɛ mi ka to ya lɔ ji ná ya? Nǔkanbyɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Wefɔ 17tɔ́ Wolomɔ́nu lɛ́ɛ tɔn ta 8, verset 18. J'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Amen, amen, amen. Oh, fortifie-toi, mon frère, ma sœur. Reprends-toi de cette fatigue, de ce sommeil spirituel. Ne te laisse pas. Oh, en tout cas, on y va. Mɛyíwǎnná, yǐ ɖěwe, yǐ ɖěwe sɔ́n nǔ cikɔ énɛ́ ɔ́ sí. Kanmɛ gbɔjɔ gbɔjɛ nɛ́ gbɛ̌ nɛ́ la. Xó Jiwheyɛwhe tɔn ɖɔ. Gbɔn gbigbɔ we dali apɔsteli Pɔ́lu ɖiɖɔ: Mi tindo kanɖéjí lɛ́ɛ kpó ɖɔ awufiɛsa tukla hwexénu tɔn é ma sigan nyí jijlɛ́ dó gigo xe yě wlí awu ná bɔ é ná sɔ́ awu xyá zaanɖé din ná mǐ wú lɛ́ɛ. É ná nyí hunhun dó xyá ná mǐ wú lɛ́ɛ, yě ma gán jlɛ́ nǔ e mɛ gbɔn a ɖe din. Nǔ tata wɛ nyí énɛ́, ɖó ayǎjɛ towe ná gɔ́ zaanɖé din kpódó Klísti kpó. Bo jɛ aya xá mì dó lé. À cause de son nom, je vivrai, je ne mourrai pas. Je voudrais vous encourager, fortifier, bien-aimés, avec cette chanson de Singa Hades. Un to gǎn dó lanmɛ ná mɛɖé kpódó ɖagbe ɖagbe he kpó, mi ɖótó. Étɛ́ wɛ dó wiwa we a ɖɔ ani sí wɛ zɔ́n nyɛ ka dó to afi a? Nɔví ce, dó tunwun bó zé gbɛ towe jó nú Aklúnɔ, alɔkpɔ́ lɔ ná wá. Susu ɖ'así bó kpɔ bǐ a. Étɛ́ wɛ dó wiwa we a ɖɔ ani sí wɛ zɔ́n nyɛ ka dó to afi a? Une pensée spéciale à nos forces armées, à la police républicaine. Prions, bien-aimés, corps du Christ, levons-nous comme un seul homme et prions pour le Bénin. Lɛ̌gba wɛ dó funfun we a bɔ jɛ ma ɖó mɛɖé. C'est possible. Tout est possible par la foi. Tout est possible à celui qui croit. Yawǔ yi zé gbɛ towe jó nú Aklúnɔ, lɔ̌kɔ lɔ ná wá. Súnsún ɖ'así bó gbɔ bǐ a. Étɛ́ wɛ dó La foi avant tout. Je salue nos bien-aimés de l'autre côté de Kpobɛ, la JEEU Kpobɛ et son coordonnateur, Armel, que le Seigneur vous bénisse. Je voudrais saluer, encourager un bien-aimé, un papa, oh, très, très effacé, qui nous écoute souvent, même dans son véhicule en allant au service. Que Dieu vous bénisse, bien-aimé. Oh, papa Martial Agboton, oh, de l'autre côté de l'Africaine des Assurances, je vous salue, que le Seigneur vous bénisse, beaucoup de grâce, oh, beaucoup de sagesse. Je sais très bien que nous ne ferons pas de jaloux ce matin. Vous qui nous recevez dans vos boutiques, dans vos véhicules, grâce sur grâce à chacun de vous. Ní gbe ce gbɛ́ tí sigǎn nyí sise ɖo fí ɖé kpékpé. Jɔmyɔ jɔmyɔ ɖó jɔmyɔ jí ná mi wu mɛ kpóló. Mi osun clókpótɔ́, é ma ná fó tɛ̌ ɖi sun atɔ́ntɔ́ e wá yi nɛ́. Éyá mi hwɛngo xá mì zɔn. Maranata. 106.1. Et oui, auditrices, auditeurs, c'est l'heure d'élever la voix et bénir le nom du Seigneur par le fruit de nos lèvres. Ouvre ta bouche et dis-lui merci pour cette grâce matinale, lui qui a veillé sur vous, sur moi-même, jusqu'à ce que nous bouclons le sixième mois, le premier semestre de cette année. Ouvre ta bouche et dis-lui merci au nom de Jésus. Dis-lui merci pour ce miracle de dormir et de se réveiller. C'est très important, mon ami. Mɛ yí wǎn ná, mǐ ná zé gbe dó aga bó ná ɖɔ nǔ dó Jǐxwéyɛxwe. Ná é wɔ mɛ xe nɔ xá mi bó sɔ́ nɔ kpódó mi lɔsú kpó káká bɔ mǐ ɖo sun clókpótɔ́ ná. É ma nyí mɔ̌ kɛ́ɖɛ́, mǐ ná dó kpɛ́ nɛ́, ná jɔmyɔ étɔn ɖo mǐ jí azɔ̌n jáwǔ, yě ní dó amlɔ bó sɔ́ fɔ́n tɔn. Ɖě Klúnɔ wa hlán nyɛ kpódó mi kpó, zé gbe ɖó aga bó dó kpɛ́ nɛ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimés, nous sommes en train de finir 6 mois dans cette année. Avez-vous un sujet de remerciement ? Est-ce que Dieu vous a fait quelque chose ? Je voudrais que, d'une façon délibérée, vous honorez son nom par ses attributs, vous le magnifiez avec des chansons ou une adoration particulière. Je voudrais un sentiment de reconnaissance, de gratitude vous anime ce matin. Regardez autour de vous, regardez vos va-et-vient pendant 6 mois, hein. Ah, même la respiration, tout ça là, c'est grâce à ce que Jésus a fait sur la croix. Mon ami, ouvre ta bouche et bénis son saint nom. Même pour les examens passés, les corrections s'annoncent ou ont commencé déjà. Dis-lui merci pour tout. Mɛ yí wǎnná, un jló mǐ ní zé gbe dó aga. Sun 6 ɖíe mǐ to fífó e, 1, 2, 3 káká ba yi 6, jɔmyɔ ɖaxó wɛ mɔ. Un jló ɖɔ sɔ́ mɛɖé kannǔjijɛ mi kpódó xógbe mitɔn lɛ́ɛ kpó, mi ní mlá hwɛ nyi ná Jiwheyɛwhe nǔ e nyí nǔ e wa. Gbějízɔnlin sun 6 tɔn, é ma hwe ǎ mɔ, é ma bɔ awǔ ǎ mɔ. Kpɔ́n jɛhɔn ɖě nyi, mi kpɔ́n ɖě lɛ́ɛ sa yi gbɔn ɖo lɛ̌dó mitɔn. Un jló ɖɔ é ná nyí gbigbɔ ɖagbe nyínyɔ́ tɔn ɖé ní zé mi dó ɖo afɔ́nnu he. Mi dó kpɛ́ ná Jiwheyɛwhe ná zɔnlin ɖě zin kpódó mi kpó káká mǐ ɖo sun 6 fó. Jɔmyɔ ɖaxó wɛ. Éhe lɛ́ɛ bǐ ví biba sí ɖó gbɔn azɔ̌ ɖě Jezu wa ɖo satín jí dali. Oo, mɛ yí wǎnná, dǒ kpɛ́ nɛ́, mi mɛ tɛ yi tɛ́nkpɔ́n alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ, yě ko ɖo azɔ̌ wa ná dó ɖe kɛ́n ná mi. Yě tɛ ko jɛ mɛɖé lɛ́ɛ tɛn abǐ yě ko fó. Dǒ kpɛ́ ná Oklúnɔ ná éhe lɛ́ɛ kpó ɖě wa ná we. Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ dó kpɛ́ te. Mɛ yí wǎnná, to afɔ́nnu éhe, mǐ ná zé wěwíwé mǐtɔn bó ná xyá nǔ to Wěwalɔ Apɔstéli lɛ́ɛ tɔn mɛ, ta 16, afɔ 16 ɖó jɛ 22. Walɔ Apɔstéli lɛ́ɛ tɔn, ta 16, afɔ 16 ɖó jɛ 22. Ná Oklúnɔ ní dó ná xó étɔn. Nǔ e jí mǐ jló ná lɛn tamɛ kpɔ́n dó wɛ, xóta vlɛ́kɛ́sɛ́ ɖé wɛ: Yě ní ma kpɔ́n mɛ dó ba yi ná lɛ̌gba bló. Mi ma kpɔ́n mɛ dó ba yi kpódó lɛ̌gba kpó bló, abǐ mi ma kpɔ́n dó ba yi ná Satáni bló. Étɛ́ wɛ ka to mɔ̌ nyí? Mi nɔ tó jí, mi ná sɔ́ nyí donánɔ. Bien-aimés auditrices, auditeurs, ce matin, la parole que le Seigneur nous a mise à cœur, ce thème nous amène dans un premier temps à lire Actes des Apôtres, chapitre 16, versets 16 à 18. Actes 16, versets 16 à 18. Je lis la parole. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python et qui, en devinant, procurait un grand profit à ses maîtres, vint au-devant de nous. Et il se mit à nous suivre, Paul et nous. Elle criait : Ces hommes sont les serviteurs du Dieu Très-Haut, et ils vous annoncent la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se retourna et dit à l'esprit : Je t'ordonne au nom de Jésus-Christ de sortir d'elle. Et il sortit à l'heure même. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Auditrices, auditeurs, le thème que nous voulons tirer de ce passage lu est : Pas d'excuse pour le diable, ou bien ne marchandez pas, ne plaisantons plus avec le diable. C'est beaucoup de choses que nous mettons dans ce nom diable. Il peut se manifester de diverses manières. Pendant le développement par le Saint-Esprit, nous serons bénis. Pas d'excuse pour le diable ou pas de plaisanterie avec le diable, ni de laisser aller. Auditrices, auditeurs, là où nous venons de lire, quelque chose qui s'est produit, qui s'est passé pendant le voyage missionnaire de l'apôtre Paul. Et comme le texte l'a bien dit, la dame, elle était possédée d'un esprit de python. Et c'est ça qui l'amenait à deviner, à parler, à dire exactement, à prédire, à dire exactement ce que vous êtes, ce que vous faites, à prédire peut-être l'avenir, comme nous le voyons dans nos marchés, dans nos rues. Et ils vont tout te dire. Vous allez croire que, attention, c'est les hommes de Dieu, c'est les anges de Dieu. Celui-ci, c'est le Saint-Esprit. Je vais l'illustrer par cette histoire. Il y avait dans un village un homme qui avait un tigre et il l'a entraîné à ne pas s'attaquer aux humains. Un jour, son fils était sur le dos du tigre en direction du village, lorsque le tigre trébucha sur quelque chose et le garçon tomba. Vous savez, quand le garçon tomba, Il se blessa à la main et le sang commença à couler de la blessure. Le pauvre tigre, voulant aider son ami, a commencé par lécher le sang pour nettoyer la plaie. Et par la même occasion, c'est ce jour-là qu'il goûta pour la première fois au sang humain. Ah, quel délice, quel goût ! Et dès qu'il goûta au sang, ce qui en lui le rendait tigre se réveilla. Et dans quelques minutes, vous devinez déjà ce qui s'est passé. Il a dévoré le petit garçon. Ah ! Et par la suite, le tigre rentra au village et se mit à dévorer tous les humains qu'il croisait. Parce qu'il est de nature tigre et il doit agir comme un tigre. Pas d'excuse pour le diable. Pas de plaisanterie. On va essayer de voir avec le diable. Non. Plusieurs fois, je vois des gens essayer de vivre avec leur situation. Et c'est comme s'ils sont en train de vivre avec un tigre qui peut les tuer plus tard, eux et les personnes qui les sont plus chères. Mais ça ne leur dit rien, quoi. Et ce qui me vient à l'esprit, c'est que certainement, lorsqu'ils vont réaliser à quel point ce qu'ils sont en train de tolérer est dangereux, qu'il ne soit pas trop tard pour eux. Auditrices, auditeurs, pas d'excuses, pas de je vais voir dedans avec le diable, pour le diable. Non, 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 non. Un jour, un bien-aimé dans la foi est allé voir son pasteur et il se plaignait de sa voisine qui est charlatan dans la même maison. Et l'homme de Dieu lui a dit de la chasser de la maison par la prière. Et il a répondu à son pasteur que cela n'est pas sérieux jusqu'à ce point-là. Non, il est charlatan et qu'ils sont en train de faire sa chose. Hein ? Pourquoi le chasser de la maison avec la prière ? Hein ? Il va dormir où ? Il a commencé par se plaindre, trouver des excuses. Bon, le pasteur s'est tu. Parce que ce que l'homme de Dieu voit, lui ne voit pas. Vous savez, après un temps, le frère, le bien-aimé a commencé par manquer l'église. Son pasteur ne le voyait plus. Et la prochaine fois qu'il l'a vu, il avait le visage meurtri. Hein ? Comment tu es abattu ? Qu'est-ce qui s'est passé ? Et il expliqua à son pasteur que c'était le charlatan qui lui a réglé son compte. Pas d'excuse pour le diable. N'oubliez pas cette histoire du tigre. Pourquoi le charlatan a réglé son compte ? Parce que les prières journalières de notre bien-aimé dans le Seigneur a commencé par poser de problèmes. Alors, elle a demandé à certains de ses clients, qui étaient des forces de l'ordre, d'accuser ce bien-aimé faussement de vol et de l'arrêter, ce qu'ils ont fait. Et après des jours de torture et de piqûres de moustiques dans la cellule, l'un des policiers au poste a dit : cet homme ne ressemble pas à un criminel. Il ne fait que prier et chanter des louanges. Il est innocent à mon avis. Et c'est après cela que le bien-aimé a été relâché. Lorsqu'il a fini de parler à son pasteur, le pasteur lui a demandé : ta voisine qui est charlatan là, est-ce que tu peux maintenant la renvoyer par la prière ? Il dit : homme de Dieu, quoi ? Je vais le chasser de la maison sur le champ. Ma prière est que le pire ne vous arrive avant que vous ne vous réveillez. Hein ? Si vous regardez la vie de vos enfants malgré leur âge, pensez à l'avenir. C'est comme une semence qui grandit. Dites non à certaines choses. Ne banalisez pas, même dans votre service, dans votre vie ministérielle. Que le Saint-Esprit vous illumine. Mais je veux vous dire, auditrices, auditeurs, même dans votre marché, dans vos lieux de travail, aujourd'hui, je veux que vous fassiez certaines prières dangereuses. J'ai bien dit, hein, dangereuses. Je voudrais que vous renvoyiez de votre vie aujourd'hui tout ce que vous ne voulez pas avant qu'il ne vous détruise. Je ne sais pas comment le dire. Sinon, il y a un adage goun qui dit : Gbɔzan glo, gbɔzan glo, zɛ̌n wɛ é nɔ gba. Bien-aimés auditrices, auditeurs, votre situation peut être une maladie que vous êtes en train de gérer ou un petit défi financier avec lequel vous vivez. Je vous conseille, vous ferez mieux de renvoyer ce démon très vite avant qu'il vous détruise. Que le Seigneur vous vienne en aide. Bien-aimés auditrices, auditeurs, si vous n'avez pas encore mangé jusqu'à l'heure où je parle, je suggère que vous jeûniez pendant quelques jours pour vous acquitter de cette prière de délivrance. Et le Dieu Tout-Puissant vous délivrera complètement au nom de Jésus-Christ. Oh, je suis dans l'attente, bien-aimés, d'écouter votre témoignage sur le 61 96 96 43. Pas d'excuse pour le diable. pas de je vais voir dedans, de plaisanterie. Non, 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 non. C'est le thème de notre méditation. Bien-aimés, je vous aime beaucoup et je vous demande ce matin de vous tenir sur l'autorité qui vous est conférée en tant que fils du Dieu vivant et ordonnez à tous les problèmes récalcitrants de sortir de votre vie maintenant même. Ils vous quitteront au nom de Jésus. Je joins ma foi à la vôtre. Que le miracle s'opère au nom de Jésus. Permettez-moi de relire le verset 18 de Actes chapitre 16. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se retourna et dit à l'esprit : Je t'ordonne, au nom de Jésus-Christ, de sortir d'elle. Et il sortit à l'heure même. Amen, ça va se passer. Mɛyíwanná tóɖómitɔ́, mǐ dó kpɛ́ ná Jiwheyɛwhe hwenu e ná mǐ xyá Walɔ Aposteli lɛ́ɛ tɔn ta 16, afɔ 16 ɖó jɛ 22tɔ́. Mǐ mɔ nǔjijɔ ɖě jɔ to Devízɔn sín hwɛntíntɔ́n aposteli Pɔ́lu tɔn mɛ. É xé lɔ ba sí nyɔ̌nu ɖé, nǎwe ɖé bɔ gbigbɔ dangbé tɔn wɛ ɖ'é sí, bɔ gbigbɔ dangbé tɔn énɛ́ lɔ nɔ hɛn, bɔ é nɔ ɖɔ ɖɔ ɖ'ayǐ, é nɔ ɖɔ nǔ e nyí, é nɔ ɖɔ ɖɔ cɛ sín xó, nǔ e jijɔ dó mɛ lɛ́ɛ go abǐ sɔ e ja é tɔn. Ɖěɖé mǐ nɔ mɔ ɖo axi mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ mɛ, ali ɖé lɛ́ɛ jí, bɔ yě kpɔ́n xá nɔ, á, mɛ Mawu tɔn wɛ mɔ, angɛ́li wɛ mɔ, Mawu wɛ dó e hlan, nǔ e jijɔ pɛ́ wɛ mɔ. Éyɛ́ é gǎn ɖɔ yǐ ɖɔ awe wá, abǐ yǐ kpólokpó gbe awe wá, akwɛ́ bɔ è nɔ cɛ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ ɖɔ jí. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ zé kpókpó lɛ́ɛ kpó kplá dó ná Jiwheyɛwhe, kplá dó ná gbigbɔ wíwé, mǐ nɔ ba yí dɛ̌dɛ̌. Fí e xwíí gbigbɔ dangbé tɔn wɛ. Wéwé ɖɔ agbɔ̌ wá kpé aposteli Pɔ́lu, bɔ é ɖe gbe dó e, bɔ gbigbɔ dangbé tɔn lɔ tɔ́n sɔn ɛ mɛ, ganxixo ɖě mɛ aposteli ɖɔ xó. Mɛyíwanná, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ɖo ná jɔ, bɔ xóta ɖě mǐ wá ɖe sɔn ɛ mɛ wɛ nyí ɖɔ yě ní ma kpɔ́n dó ba yi ná lɛ̌gba bló. Mi ma kpɔ́n dó ba yi nɛ́ bló. Mi ma nɔ yɛ́jɛ́yɛ́jɛ́ kpódó é kpo bló. Mi ma dó vɔ̌ ná nǔ e lɛ̌gba ɖo wiwa ɖó é tɛ yi ɖi nukún ɖé wɛ. Ényí lɔ ɖě ɖɔ mǐ ɖe, mi ɖo vǐ mitɔn lɛ́ɛ sín gbɛ mɛ gbɛzán kpɔ́n wlán. Mi kpɔ́n ajɔ̌xó mitɔn, azɔ̌xó mitɔn, nǔwiwa mitɔn, gbigbɔ wé ná gɔ́ alɔ ná mi. Étɛ́ ɖɔ wɛ xóta lɔ ka ɖe, abǐ étɛ́ wɛ nyí nyawlé lɔ? Ná bɛ́ kpódó otan ɖé kpó ná mi. Dǎwe ɖé wɛ ɖo gletoxo ɖé mɛ gbe ɖokpó, bɔ é ɖó kanlin ɖé e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ okpɔ. Sɔ́ vǔ hwenu étɔn wɛ é ɖo títɔ́jú kanlin lɔ, bó ɖo kpíkplɔ́n ɛ dó alɔ e jí é ná nɔ bó dó nyɔ́ nɛ́, káká bɔ kanlin okpɔ énɛ́ é wá lɛ́ zun nǔ ɖaxó, bɔ é wá jɛ gbe ɖokpó, dǎwe ɖě ɖó kanlin okpɔ lɔ, ovǐ étɔn súnsi é wá xɛ nɛgbé ná kanlin lɔ, bɔ yě ɖo yiyi kpé bó ɖo sa ɖi kpé, bó wá lɛ́ kɔ jɛ gletoxo yětɔn mɛ, bɔ kanlin lɔ é gba afɔ, bɔ vǐ kpɛví ɖě ɖo nɛgbé nɛ́ lɔ, dǎwe lɔ sín vǐ súnsi lɔ é jɛ ayǐ, bó xo afɔ étɔn dó nǔ go, nǔ e go é gba afɔ dó lɔ, ɖě é dó jɛ ayǐ sɔ́n kanlin lɔ sín nɛgbé, é gínglín alɔ, bɔ hun cɛ tíntɔ́n jí. Kanlin okpɔ éhe lɔ ná dó gɔ́ alɔ ná xɔ́ntɔn étɔn, é wá cɛ hun lɔ ɖiɖɔ jí, sɔn kɔ́ mɛ káká bó ɖiɖɔ akpa lɔ mɛ. Akpado lɔ mɛ wɛ é ɖiɖɔ fó, bɔ é wá to nyí ɖɔ azɛ̌n nɛgbɛ nyí tíntán tíntán ɖě kanlin énɛ́ yě nyi yě ɖo nyinyi, é ma mɔ gbɛtɔ́ sín hun bó ɖiɖɔ kpɔ́n. Gbe énɛ́ gbe wɛ é wá ɖɔ gbɛtɔ́ sín hun kpɔ́n tíntán, bɔ nǔ e to éwɔ mɛ, bó dó zɔ́n bɔ é nyí kanlin é ɖó nyí okpɔ lɔ, lɔ̌ fɔ́n ɖo é mɛ. É ma nɔ te hwenɛ́nu ɖó, é ma sɔ́ nɔ te ɖó akpa ɖiɖɔ kɛ́ɖɛ́ jí amɔ̌, é ɖu vǐ súnsi lɔ sín lan. Án, ohun víví ɖó lě bé lan lɔsú ná víví gá nɛ́ be. Fí e é cɛ gbɛtɔ́ ɖu jí ɖe nɛ́, bó hɔn wezun bó byɔ́ gletoxo lɔ mɛ. Gbɛtɔ́ ɖé kpékpé e kpé é nɔ ɖu yě. É ɖu, bó ɖu kpatákpátá étɔn. Nǔjijɔ élɔ́ bé é dɔn ayixa mitɔn ná nǔɖé. Mi mɔ hwenu susu nɔ mɔ mɛɖé lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ ɖo kpínkpɔ́n d'é mɛ ná, abǐ bó nɔ yí dó mɔ̌ tukla nǔjijɔ e mɛ gbɔn yě ɖe, bɔ nɔ kpɔ́n bó nɔ mɛ lɛ́ɛ, yě yí gbɛ yětɔn ɖó ɖo ayihún da ta yě ɖi ovǐ súnsi énɛ́ kpódó mɛjitɔ́ étɔn ɖě nyi okpɔ énɛ́ káká bɔ é dó hwɛ́n. Ɖo jiwɔn mɛ ɖɔ sɔ e ja, nǔ e lɔ nyí, é ná dó éɖée híyá, bɔ ní é wá ja nǔ ɖu gbé, é ná ɖu gbɛ̌ élɔ́ sú tɔn, bó ná sɔ́ ɖu mɛvívɛ́ ná yětɔn lɛ́ɛ sín gbɛ. Bɔ ní un wá mɔ yě ɖo nǔjijɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, é ma ka nɔ ɖi nǔɖé kpékpé ná yě wú lɛ́ɛ, nɔ wá lɛn dó lě kpowun ɖɔ: A, hwenu e ná ayi nukún yětɔn ná wá hun, gbigbɔ yětɔn ná wá mɔ nǔ, ɖɔ yě lɔsú wɛ ɖo akɔ́n ɖó ná alɔ yí ná nǔ mɔ̌hunkɔtɔn káká wɛ jɛ tɛn énɛ́ mɛ, é ná ko nylá, có un ka ko nywɛ́ ná ko wá sɔ awǔ ya. Ɖɛ ce wɛ nyí ɖɔ ní ma wá yi gbɔn mɔ̌ ná mi wú lɛ́ɛ bló. Xóta mǐtɔn nyí ɖɔ yě ma nɔ kpɔ́n d'é mɛ ná lɛ̌gba, mi ma kpɔ́n d'é mɛ ɖó ba yi ná lɛ̌gba bló. Mi ma kpɔ́n dó ba yi nɛ́ bló lálá. Mɛ yí wǎn ná tóɖómitɔ́, mɛ yí wǎn ná ɖé ɖo Klísti mɛ wɛ. Gbe ɖokpó é yi mɔ lɛ̌ngbɔ́xɔtɔ́ étɔn, bó ɖo lě wú, bó ɖo avo sa, ɖɔ é ná nyí ogbɛ̌ mì, mɛ kpó émí kpó ɖo xwé ɖokpó lɔ́ gbe xwékpá xwékpá lɔ́, amanúwatɔ́ wɛ. A, Ɖě ɖó ɖɔ xó lɔ ná lɛ̌ngbɔ́tɔ́, lɛ̌ngbɔ́tɔ́ ɖɔ: Bó yí ɖɛ towe dó nyɛ sɔ́ xwé lɔ́ gbe bó. É ɖɔ: Aa, papá, mi gbɔ bó. Xó ma ka syɛ́n yi káká dɔ̌n nɛ́, nǔgbó é nɔ ɖo nǔ étɔn wa flɛ́n, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ é de wá. Amɔ̌ é ma nyí nǔɖé bó jɛ bó dó tukla mì gbáwú. Nǔ lɔ́ lɛ́ɛ sín wǎn jɛ́n wɛ nɔ jɛ ce jí hweɖélɛ́nu, abǐ ní yě wá amlɔ ma dɔ́ nɔ tíin. Lɛ̌ngbɔ́tɔ́, bɛ́ a ma jɛ yí ɖɛ towe dó nyɛ sɔ́ xwé lɔ́ gbe. É nyɔ́, fí e é ná dɔ́ wɛ ɖo awúblá ná yɛ, é nyɔ́, un ko se. Ɖě wá ba sí hwenu kléwún ɖé gúdo, lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ ma sɔ́ ɖo nɔví lɔ́ mɔ ɖo cɔ́ci ba. É ma sɔ́ wá ɖɔ nǔ dó e kpɔ́n gbeɖé ǎ. Hwenu e ná wá mɔ ɛ gbɔn gǒdo, nɔví lɔ́ nukúnmɛ tɔn gblé bǐ ó zún kpódó akpa kpó. Á, nɔví, étɛ́ wɛ wa we, étɛ́ wɛ jɔ? É wá cɛ nǔ lɔ́ tínmɛ ná lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ jí ɖɔ amanúwatɔ́ ɖě xó mì ɖɔ nɛ́ ɖɔ é ɖo xwé ɖokpó lɔ́ gbe lɔ́, bokɔ́nɔ lɔ́ wú wɛ ɖó gbɛ̌ émítɔn dó alɔ éhé jí mɔ̌. Ahán, nɛ̌ é wa ná we gbɔn káká bó ɖó we dó bɔ akpa ɖo go we mɔ̌, nukúnmɛ towe dó zún mɔ̌ ya? É ɖɔ ɖɛ ɖě mì wá cɛ xixo jí égbé sɔ égbé sɔ lɔ́, ɖɛ ɖě mì nɔ xo ɖo xwé gbe égbé sɔ égbé sɔ lɔ́ wɛ cɛ tukla hɛn wá nɛ́ jí, bɔ é wá ɖɔ ná axisinɔ étɔn ɖé lɛ́ɛ, mɛ e nɔ wá wa bǒ ɖo é de ɖé lɛ́ɛ ɖɔ, bɔ mɛ lɔ́ lɛ́ɛ yě nyí ahwanzɔ́watɔ́. É ɖɔ yě ní dín xó ɖé bó sa dó kɔ ná nɔví súnnu énɛ́ ɖɔ é jɛ ajo, bɔ mɔ̌ yě ba é lɔ́ nǔgbó, bó wlí e, bó zé e dó gankpá mɛ. Azǎn kpɛɖé ɖě bɔ é flɛ́n, yě dó ya ná agbasa étɔn titewungbe. Mǔ lɛ́ɛ sɔ́ ɖu i ɖo xɔ e mɛ yě zé e dó lɔ́ ganjí. É wá jɛ gbe ɖokpó bɔ mɛ he tín to poste kponɔ ɖě ɖo flɛ́n ná dó wa azɔ̌ gbe lɔ́ gbe, é ɖo kpínkpɔ́n káká ɖɔ: Dǎwe ɖě ɖo gankpá mɛ xɔ lɔ́ mɛ flɛ́n nɛ́, é ma tɛ́ ɖi hlɔnhutɔ́ ɖé amɔ̌, ajotɔ́ ɖé amɔ̌, ɖó ɖɛxo jɛ́n é nɔ ɖe bó nɔ ɖo kpikpa Mawu sín han lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jí. Xomɛvɔ́nɔ wɛ mɛ e nyí ɖě mì lɛ́ɛ mɔ ɖó. Énɛ́ lɔ́ gúdo wɛ yě wá ɖe émí tɔ́n sɔ́n gankpá mɛ, bɔ lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ lɔ́ wá kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Fí a ɖe din, bé a jló ná gbɛ́ flí jǎn zinkpo amanúwatɔ́ énɛ́ tɔn ya kpódó ɖɛ towe kpó abǐ ná mɔ ɖó? É ɖɔ: Hɛ̌n, papá, tlóló din ná nyɛ sɔ́ xwé lɔ́ gbe hakun ɖokpó lɔ́ kpódó ɖɛ ce lɛ́ɛ kpó. Mi ma kpɔ́n dó ba yi ná Satáni bló, mi ma kpɔ́n d'é mɛ ná Lɛ̌gba bló. Mi flín otan kanlin okpɔ énɛ́ tɔn, nǔ e é dó sin, bó kpɔ́n xlán gbɛzán mitɔn, bó kpɔ́n xlán nǔ e mi ɖo alɔ ɖó ná, nǔ e mi ɖo alɔ yí ná lɛ́ɛ, bó nywɛ́ ɖɔ a, fí e é ná wá fó dó, fí e é jɛ yi, é mɛ nyí ɖě mi ná hɛn gbɔn yɛ́jɛ́yɛ́jɛ́ énɛ́ amɔ̌, gbigbɔ wé ná hun gbigbɔ mitɔn ɖo devízɔn mitɔn mɛ wɛ ya? Mɛ yí wǎn ná tóɖómitɔ́, nǔjijɔ ɖě mɛ gbɔn mi te, bó yá gǎn nyí awǔtu kléwún ɖé kpowun wɛ, bɔ mi lɔsú ɖo bo wlé ná bó ɖo títɔ́jú miɖée, abǐ avun ylɔ́ mɛ akwɛ́ sín adǎngbomɛ kpɛví ɖé, bɔ wúmɛ wúmɛ wɛ mi tín ɖe alɔnu alɔnu din, abǐ ɖo azɔ̌n mitɔn mɛ, ɖo ajɔ̌xó mitɔn mɛ, ma nyɔ́ nǔ e wɛ cá. Ná byɔ́ mi ɖɔ é kpé ná mi hú ɖɔ mi ní ɖyɔ́ nukún bó nya gbigbɔ ma wé énɛ́ ɖo te jí hwɛ̌ kpó wɔ ní ɖó hɛn gbɛ mitɔn gblé. Nǔgbó, mɛ yí wǎn ná, égbé he wú ɔ́, un jló ɖɔ mi ní xo ɖɛ dǎnu tɔn, ɖɛ ɖě syɛ́n, ɖɛ ɖě nylá, abǐ nǎ ná ɖɔ ɖó, ɖɛ hunnyínylá tɔn heelú tɔn. Xójɔxó, un jló ɖɔ égbé mi ní nya tɔ́n sɔ́n gbɛzán mitɔn mɛ nǔɖé kpékpé ɖě mi ma jló ɖo xwédo mitɔn mɛ, lɛ̌dó mitɔn, ɖo gbɛninɔ mitɔn mɛ, hwɛ̌ kpó nǔ lɔ́ ní dó hɛn mi gblé. Aa, ní è ma klán sɔ́n é go ɖó mɛ hwenu, wǎnvú ɖě a ma ɖu, yě ma gblé xomɛ, bó xo ɖɛ dǎnu tɔn, bó ɖó yá wǔ ɖe sɛ. Un ɖɔ Mawu wɛ ka nɔ se ɖɛ lɔ́ ma. Ní a xo ɖɛ lɔ́, yɛ wɛ jɛ́n é ba yi. Ɛhɛn, Klúnɔ ná gɔ́ alɔ ná mi. Mi mɔ fí e mi ɖe din pɛ́ bó ɖo gbe ce se, ní káká jɛ gǎn e mɛ mi ma ko ɖu nǔ. Un jló ná mì xó ná mɛ ɖɔ mǐ ní gbɔ bo dlí dó byɔ́ nubíblá azǎn kpɛɖé tɔn mɛ, nǎ dó yí ɖɛ túnɖóte tɔn lɔ́ xo, ɖó nywɛ́ ɖɔ Jǐxwéyɛxwé xúhlɔ́n lɛ́ɛ kpónɔ lɔ́, é ná tún mi dó te kpátákpátá to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Lóo, un to tóɖíɖó mɛ, ná mi ná kúnnuɖiɖe mitɔn ná se ɖo madɛn madɛn mɛ din, ɖo WhatsApp ce jí 61 96 96 43. Mɛ yí wǎn ná tóɖómitɔ́, mi ma kpɔ́n mɛ ná Lɛ̌gba bló, mi ma kpɔ́n dó ba yi nɛ́ bló. Xónámɛ ce xlán dali mi to afɔ́nnu e wɛ nyí ɖɔ mi ní fɔ́n bó yí miɖée kplawún din, bó nɔ te ɖo acɛkpikpa vǐ Jǐxwéyɛxwé gbɛnɔ tɔn nyínyí he yě ná mi, bó ɖe gbe ná tukla e ɖo blɛ́blɛ́ dán, bó ɖo ta syɛ́n bó ɖo wǐwlá ɖo flɛ́n lɛ́ɛ, ɖɔ yě ní tɔ́n sɔ́n gbɛzán mitɔn mɛ hɛn dó wá mitɔn mɛ ɖo te jí, yě wú lɛ́ɛ ná sɔ́ tɔ́n jɛgbonu to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Mɛ yí wǎn ná tóɖómitɔ́, mi ma kpɔ́n mɛ ɖó ba yi ná Lɛ̌gba bló, mi ma lílí alɔ ɖó ta nɛ́ bló. Walɔ apɔstéli lɛ́ɛ tɔn ta 16, afɔ 22. Deví nyɔ́nu lɔ́ sɔ́ wa mɔ̌ ná azǎn susu. Apɔstéli Pɔ́lu agbɔ̌ wá kpé bɔ é lɛ́ kpan nukɔn ɛ bó sɔ́ ɖɔ ná gbigbɔ lɔ́ ɖɔ: Nyɛ un kpa acɛ ná we to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ, a ní tɔ́n sɔ́n ɛ mɛ. É wɔ sɔ́ tɔ́n sɔ́n ɛ mɛ ɖo ganxixo ɖokpó lɔ́ mɛ. Ní shɛ, mɛ yí wǎn ná. Bé mi nyí donánɔ ɖó gbɔn xó e mi se ɖo afɔ́nnu é. Gbigbɔ we ɖɔ xó ná mi ya. Hun nu towe bó dó kpɛ́ ná ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Bien-aimé, ouvre ta bouche et bénis le nom du Seigneur pour cette parole que vous avez entendue ce matin. Ouvre ta bouche et dis-lui merci si vous avez été bénis. Prie maintenant au nom de Jésus. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, la mort, la ruine que j'entretiens depuis lors, consciemment ou inconsciemment, Saint-Esprit, ouvre mes yeux et délivre-moi de ses griffes. Élève la voix et prie maintenant. Mi ná ɖɔ ná Oklúnɔ, Jiwheyɛwhe ce, okú abǐ vasúdó ɖě un to bo wlé ná, bó ma ylɔ́ ɖɔ nǔɖé ɖo nywɛ́ mɛ abǐ ma nywɛ́ mɛ, sɔ́n hwenu din ɖíe gɔ́n, gbigbɔ wíwe, hun nukún ce lɛ́ɛ d'é jí bó tún mì dó te sɔ́n alɔ yětɔn mɛ. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, tout ce qui est en moi et veut contribuer à la mort prématurée, sors de moi ce matin. Ce qui m'entoure et veut contribuer à ma chute, à l'humiliation, au nom de Jésus, libère mon espace ce matin par le feu dévorant. Élève la voix et parle à ton Créateur. A nǎ ɖɔ ná Oklúnɔ, a nǎ ɖɔ to nyǐ Jezu tɔn mɛ. Nǔ e tín ɖo nyɛ mɛ, bó jló ná wa nǔ ɖo kɔndókpɔ́ mɛ, nǎ dó sísɛ́ mì byɔ́ kú tomɛ azǎn makpé makpé, wlé mì ɔ́ bó tɔ́n sɔ́n nyɛ mɛ ɖo afɔ́nnu e. Nǔ e ɖo lɛ̌dó ce, bó ɖo azɔ̌n wa dó kpɔ́ ná ayǐjijɛ ce, mǎ sinkɔn dó mɛ go, yɛ̌yi ɖe sɔ́n mɛ go. Jezu sín nyǐkɔ mɛ, mi jó gbigblótɛn ce mɛ dó, xo ɖɛ lɔ́ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Saint-Esprit, visite mon entourage immédiat ou éloigné ce matin. Visite ma maison paternelle, maternelle. Ceux qui dominent, ceux qui influencent et ruinent les étoiles montantes en mon temps, soient délogés par le feu. Élève la voix et prie maintenant. A zé gbe dó aga ɖɔ gbigbɔ wíwe, yǐ myɔ towe ɖó dlá lɛ̌dó ce kpɔ́n, mɛsɛlyámɛ, mɛdɛndómɛ ce lɛ́ɛ kpɔ́n ɖo afɔ́nnu e. Gbigbɔ wíwe, dlá baba ce xwé kpɔ́n, ya ce xwé kpɔ́n ɖo afɔ́nnu e. Nǔ e ɖo flɛ́n bó ɖo gǎn ɖu bó ɖo zinzin ɖó ɖo mɛ jí, bó ɖo nukún ván nǎ dó va sunwlɛ́vú e jló ná cí te lɛ́ɛ sú dó ɖo hwe ce nu din. Myɔ jawula ní sɛ do nɛ́. Xo ɖɛ lɔ́ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Prie, prie, bien-aimé. Feu dévorant, déloge-les ce matin. Autel maléfique, chez mon père, chez ma mère, qui me réclame, prends feu ce matin. Parle, parle, bien-aimé. Ɖɔ xó ná Klúnɔ towe. Mi ó jawla hwan ɖɔ ná yě, sɛtɛn ná yě ɖo afɔ́nnu e. Agbadó ayǐ nylankan ɖo babaxwé yaxwé. Ɖě ɖo ylɔ́ mì bo helu ce sa bo ɖo nyǐkɔ ce ylɔ́, ní wlé mi ó, ɖɔ xó ná Aklúnɔ towe. Ìgbà mi kò ṣe déédé o, ìgbà mi kò ṣe déédé, ìgbà mi kò ṣe déédé dandan, ìgbà mi kò ṣe déédé. Hwenu ce ɖó ná ɖyɔ́ e, hwenu towe ɖó ná ɖyɔ́, hwenu ce ɖó ná ɖyɔ́ dandan, hwenu ce ɖó ná ɖyɔ́. Au nom de Jésus, nous avons prié. Oh, bien-aimé, mɛ yí wǎn ná, gbigbɔ ce to ɖɛ xo ná mi. Mi ma ná sɔ́ yi nukɔn d'é mɛ mɔ̌, mi ma sɔ́ ná fó dó nylankan e tɔ́gbó mitɔn lɛ́ɛ fó dó wá. Ní shɛ. Oh, bien-aimé, vous ne continuerez pas ou vous ne finirez pas dans le négatif de vos aïeux au nom de Jésus. Amen. Voici une prière. Auditrice, auditeur, vous savez, il y a certains signes, certaines maladies qui escaladent une génération pour une autre. Et on ne doit pas avoir d'excuses pour cela. Le cajoler dans le sens du poil, non. Souvenez-vous, pour vous qui aviez eu la grâce d'aller à l'école, souvenez-vous de la loi de Mendel, qui est un croisement des génotypes. J'ai été biologie ce matin, n'est-ce pas ? Prions plutôt. Seigneur, tout panthéon chez mon père, chez ma mère, qui continue d'influencer un domaine de ma vie, prends feu ce matin. Deux, le contenu des panégyriques paternels, maternels qui agit, qui parle dans mon sang, soit asséché, meurt ce matin. Sors par le feu. Saint-Esprit, délivre-moi de l'influence du panthéon familial, des panégyriques familiales paternelles, maternelles. Délivre-moi de l'influence négative de mon origine. Élève la voix et parle maintenant. Pas d'excuse pour le diable. Mi ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, yɔxɔ ɖé kpékpé ɖo baba ce xwé, ya ce xwé, ɖě kpo ɖo zinzin ɖó bó ɖo nukún ván dó akpáxwé ɖokpó ɖé ɖo gbɛ ce mɛ, ní wlé mi ó ɖo afɔ́nnu e. Akɔnyí ɖě e dó nɔ mlá mǐ ɖo baba ce xwé, ya ce xwé, nǔ nylankan ɖě e bɛ́ hɛn bó ɖo zinzin ɖó ɖo gbɛ ce jí, bó ɖo xó ɖɔ ɖo hun ce mɛ, ní xú ɖo afɔ́nnu e, ní kú sɔ́n nyɛ mɛ, kpódó myɔ kpó ní tɔ́n jɛgbonu. Gbigbɔ wíwé, tún mì dó te sɔ́n zinzin ɖó ɖo mɛ jí yɔxɔ baba xwé tɔn, ya xwé tɔn sí. Tún mì dó te sɔ́n akɔnyí mímlá nylankan lɛ́ɛ sí. Tún mì dó te sɔ́n jɔte nylankan e ɖo gbɛ ce wlú mɛ. Xo ɖɛ lɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Merci Seigneur. Au nom de Jésus, nous avons prié. Nous allons encore prier toute personne qui a fait une alliance satanique quelconque dans mon entourage, dans mon service, dans l'église, dans la famille, pour dominer injustement par le feu dévorant, qu'elle soit délogée, déplacée au nom de Jésus. À partir de ce matin, que pareille personne commette l'erreur, l'interdit de cette alliance pour être disqualifiée. Élève la voix et prie maintenant. Mi ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Gbɛtɔ́ ɖé kpékpé ɖě byɔ́ alɛnunu Satáni tɔn ɖé kpékpé mɛ, ɖo lɛ̌dó ce, ɖo azɔ̌nkpá e mɛ, ɖo agun ɖě mɛ un ɖe, ɖo hɛ̌nnu ce mɛ, ná dó ɖu gǎn, ná dó ɖó zinzin dó ɖo mɛ jí nylankan ɖo mawadodo mɛ. Mi ó jawla jǐ wɛ tɔn ní hun aɖɔ nɛ́, ní sɛ do nɛ́ sɔ́n fí e ɖe. A nɔ bɛ́ sɔ́n afɔ́nnu e ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Hwɛhuhu nǔciwa ɖě mɛ é ná jɛ, bɔ alɛnu lɔ ná gbé azɔ̌, alɛnu lɔ ná fɔ́n dó e jí, ní byɔ́ nǔ jijɔ lɔ mɛ. Ahwankpá jǐ wɛ tɔn ní sísɛ́ ɛ d'é mɛ. Xo ɖɛ lɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Ɖɔ xó ná Klúnɔ towe. yě mɛ e byɔ́ gbɛ̌ zǐnvlu akɔwé wěsetɔ́ lɛ́ɛ tɔn mɛ, ná dó ɖu gǎn ɖo ayǐhɔ́n ce jí, yě ní ba tɛnmɛ yětɔn kpo ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Prie, prie, bien-aimé, tout sectaire qui domine mon monde perde sa position ce matin au nom de Jésus. Parle, parle, pas d'excuse, prie mon frère. Je m'accroche, je m'accroche à lui. Il a promis d'être avec moi. Sa fidélité durera toujours. Sa fidélité durera toujours. Au nom de Jésus, nous avons prié. Tout combat de gris-gris, de la sorcellerie qui s'est soulevé, dont je suis ignorant, soit arrêté ce matin et retourne contre les commanditaires à l'instant même. Bras de l'Éternel, délivre-moi du plus fort que moi. Délivre mes proches ce matin. Élève la voix et parle, parle, bien-aimé. Mǐ ná ɖɔ ná Oklúnɔ. Òbǒ hwan ɖé kpékpé wɛ fɔ́n dó gbɛ ce jí, azɛ̌n hwan ɖé kpékpé wɛ fɔ́n, bɔ un ma mɔ do ná, olɔ̌ ní ɖú e te ɖo afɔ́nnu e. Agban ɖé yě dó lɔ ní flí lɛ́ kɔ jɛ yě jí. Alɔ jǐxwéyɛhwe tɔn e, tún mì dó te sɔ́ mɛ e ɖó hlɔ́nhlɔ́n hú gǎn mì sí, tún mɛsɛlyámɛ ce lɛ́ɛ ɖó te. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Ta fidélité, Seigneur, ton amour pour moi durera toujours. Oh, oh, oh. Ta fidélité durera toujours. Oh, oh, oh. Ta présence, ta sagesse, ton amour, ta bonté, ton onction. Oh Jésus. Oui, Seigneur Jésus, tu es mon fidèle ami. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, tout destructeur de gloire qui m'a eu ou veut m'avoir dans son cage, bras de l'Éternel, abats-le, qu'il soit paralysé. Délivre-moi et mes proches de son cage. Délivre ma promotion. Délivre mon mariage bloqué. Délivre mes finances. Délivre mon corps souffrant. Élève la voix et parle à ton Créateur. Mǐ ná ɖɔ ná Oklúnɔ, vǎsúdótɔ́ gigomɛ tɔn tɔn, ɖě e wlé mì abǐ ɖě ɖo ali ɔ́ jí ná wlé mì dó aja étɔn mɛ. Alɔ Jǐxwéyɛhwe tɔn ní sú i dó, alɔ Jǐxwéyɛhwe tɔn ní kplí bɔ nɛ́ ɖo afɔ́nnu e. Alɔ Jǐxwéyɛhwe tɔn e, tún mì dó te, tún mɛsɛlyámɛ ce lɛ́ɛ dó te sɔ́ aja étɔn mɛ, tún nukɔnyiyi ce dó te. Alɔwíwlé asúdida asidida xó ce ɖě cí kica lɔ, yí sɔ́ alɔ étɔn mɛ, yí akwɛ́zinkan ce sɔ́ alɔ étɔn mɛ. Awǔfiɛ́sa ɖě ɖo agbaza ce mɛ lɔ, tún mì dó te sɔ́ ɛ mɛ. Vǎsúdótɔ́ gigo tɔn lɛ́ɛ, yí mì sɔ́ alɔ yětɔn mɛ afɔ́nnu e. Xo ɖɛ bó ɖɔ xó ná Klúnɔ towe. Nouveau jour est arrivé. Fais une nouvelle chose dans ma vie. Les mauvais jours sont passés. Un nouveau jour est arrivé. Fais une nouvelle chose dans ma vie. Les mauvais jours sont passés. Un nouveau jour est arrivé. Fais une nouvelle chose dans ma vie. Au nom de Jésus, nous avons prié. Vous allez dire, à partir de ce matin, toute personne qui s'oppose à ma réussite, toute personne qui s'oppose à mes avantages, à mes privilèges, par n'importe quel acte, proche ou éloigné, à ma présence ou non, que la terreur de la mort prématurée envahisse son être, à moins qu'il ne renonce. Élève la voix et prie maintenant. Mi ná zé gbe dó aga bó ná ɖɔ ná Oklúnɔ bɛ́ lɛ́ sɔ́n afɔ́nnu e din. Gbɛtɔ́ ɖé kpékpé ɖě ɖo azɔ̌ nylankan wa wɛ abǐ bó ɖo ta sɔ́ nukɔnyiyi ce, jlɔ́jɛ ce lɛ́ɛ, ɖagbe ce lɛ́ɛ, ɖo fí ɖé kpékpé ɖó gbɔn walɔ étɔn ɖé, afɔɖiɖe étɔn ɖé, xógbe étɔn ɖé dali, ɖo mɛsɛlíya mɛ wɛ a, mɛ e dɛn dó mɛ wɛ a, fí e un ɖe wɛ abǐ fí e ma tɛ tíin ɖe, hǎn ɖɔ ahlinhɔn òbú tɔn, ahlinhɔn òbú òkú ajiji tɔn ní gɔ́ gbɛ étɔn mɛ. Adavo e lɛ́ kɔ sɔ́ xó ce kɔn, ní é ma nyí mɔ̌ ǎ, ahlinhɔn òbú tɔn ní jɛ tu jí nɛ́, ní é ma ɖi alɔ sɔ́ xó ce mɛ ma ɖo ná vo. Xo ɖɛ lɔ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu tɔn mɛ. Ɖě mǐ ɖo ɖɛ lɔ xo ɖó, òvǐ ɖě azě wlé bó ɖo ná ɖu, bɔ awǔtu mɔ wɛ ɖe acé azě gbomɛ sín nǔ wɛ. Gbigbɔ we tún we dó te, gbigbɔ we tún we dó te, tɔ́n sɔ́n fɛn étɔn mɛ, tɔ́n sɔ́n aɖǔ étɔn lɛ́ɛ mɛ, yǐ mɛɖé kannujijɛ towe. A ma ná kú, mɛ ce lɛ́ɛ, mi lɛ́ ɖo nukɔn yi ɖo ɖɛ mitɔn mɛ. Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ te. Ayi ba Mawu xó a ná hwenu ɖɔ, ayi ba Mawu xó é kan mì ǎ, ayi ba Mawu xó a ná hwenu ɖɔ. Mi gbɔ ná mǐ ní xo ɖɛ, mǐ ná sɔ́ vɔ́ xo ɖɛ. Nous allons encore prier. Pas d'excuse, c'est le thème pour Satan. C'est le thème de notre méditation. Toute force, tout pouvoir qui favorise la dette, la mévente, des dépenses inutiles, nonsense quoi, meurt de mes entreprises ce matin. Ce qui me complique ou veut me compliquer le parcours de ma destinée professionnelle, financière meurt, soit paralysé. Élève la voix et prie maintenant. Ɖě mǐ to ɖɛ lɔ xo, gbigbɔ we ɖó alɔ vǐ lɛ́ɛ sín ayixa go. Vǐ tolívɛtɔ́ lɛ́ɛ, ayixa mitɔn ní gɔ́ wá ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Mǐ ná zé gbe dó aga, mǐ ná ɖɔ gbigbɔ wíwe, húnhlɔ́n ɖé kpékpé, acɛkpikpa ɖé kpékpé, ɖě ɖo azɔ̌n wa, bó ɖó ɖo hɔntogbó hun ná axɔ́, ayǐjijɛ, nǔmamɔsa, akwɛ́zínzán ma ɖó ta ɖé lɛ́ɛ, ɖó azɔ̌nkpá ce mɛ, ɖó akwɛ́zinkan ce mɛ. Yě jló ná hɛn gbɛninɔ hɛn dó wá mɛ byɔ́byɔ́ tɔn sín awu ná mì ɖo afɔ́nnu e húnhlɔ́n ɖě mɔ̌ wa lɛ́ɛ, yě ní jɛ ayǐ bó kú, yě ní kplíbɔ́, azɔ̌ yětɔn ní ɖó alɔ te. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Le Dieu de paix. Au nom de Jésus, nous avons prié. Vous allez dire, toute situation de blocage répété, de rejet ou disgrâce répétée, sort de ma destinée par le feu. Ce mauvais que je trimballe, soit ôté par le sang de Jésus. Élève la voix et parle ainsi. Mi ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. É gbɔzan é gló, gbɔzan é gló, gbɔzan é ján, é vɛ́ awu, é syɛ́n, yě gbɛ́ mɛ ɖ'ayǐ gbɔzan gbɔzan tɔn, yě ba nukún ɖagbe kpo gbɔzan gbɔzan tɔn, ɖo afɔ́nnu e ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ, kpódó myɔ kpó tɔ́n sɔ́ hɛn dó wá ce mɛ. Nukún ɖagbe biba kpo hwɛhwɛ ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ dè, ɖo sɔ́ Mawu lɔsú dè, ɖě un to didɔn kpé, tɔ́n sɔ́ hɛn dó wá ce mɛ afɔ́nnu e, ohun Jezu tɔn ní ɖe xyá lɔ sɔ́n gbɛ ce go. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Comment te dire ce que je ressens ? Tes bienfaits sont trop grands. Du fond de mon âme coulent des larmes qui traduisent mes silences. Comment te dire ce que je ressens ? Tes bienfaits sont trop grands. Au nom de Jésus, nous avons prié. Vous allez dire : tout rêve négatif du passé qui affecte mon présent, Saint-Esprit, délivre-moi des conséquences de son accomplissement qui me complique l'existence. Amen. Certains se retrouvent encore en kaki au cours primaire. Oh Saint-Esprit, délivre-moi ce matin ce qui met en revers la vie d'un individu. Saint-Esprit, prends-la en charge ce matin. Mon entourage et moi-même ne vont pas regretter notre existence. Élève la voix et parle à Dieu. Mi ná ɖɔ ná Oklúnɔ, dlɔ̌ nylankan ɖé kpékpé ɖě un ko kú ɖo sɔ e wá yi, bɔ é wá ɖo nǔ hɛn gblé ná mì bó ɖo gbɛninɔ égbé tɔn hɛn sín awu ná mì, ɖó gbɔn hɛn wá cicɛ mɛ étɔn dali. Un ɖɔ nú nɛ́ mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, yě ɖo dlɔ̌ kú, yě nɔ mɔ yěɖée ɖo kaki mɛ, ɖɔ yě kpo ɖo wěxɔmɛví nyí ayihúndida kpɛví tɔn hwenu. Gbigbɔ wíwé, tún mì dó te sun e mɛ ɖo afɔnu e, nǔ e nɔ gɔ gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛ dó gǒdo ɖo nǔ ɖagbe mɛ. Gbigbɔ wíwé, ɖǎ alɔ é go ɖo afɔnu e, yí mì sɔ́ alɔ étɔn mɛ. Aɖiké gbɛninɔ ce vɛ́ awu ná mì bló. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Soit une fleur, un parfum pour toi, Seigneur. Que ma vie soit une fleur, un parfum de bonne odeur. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Devant toi, je me repens. Fais de moi ce que tu voudras. Que ma vie soit une fleur, un parfum pour Au nom de Jésus, nous avons prié. Ô Dieu restauration, opère dans ma vie. Donne-moi un nom nouveau, car c'est ton nom j'invoque. Saint-Esprit, honore ce glorieux nom dans ma sortie de ce jour. Fais-moi vivre ta restauration divine. Ramène le succès glorieux des temps passés. Élève la voix et parle ainsi à Dieu. Mi ná ɖɔ: Jixwéyɛxwe vɔ̌jláɖó tɔn e, Jixwéyɛxwe awúmimyɔ tɔn e, dó nǔɖé sin ɖo gbɛ ce mɛ bó ɖe nyǐ yɔ̌yɔ́ ɖé tɔ́n ná mì, ɖó nyǐkɔ towe ylɔ́ wɛ ɖe. Gbigbɔ wíwé, nyǐkɔ gigonɔ éhe, Jezu, wǎ ná yɛ̌yi nyǐkɔ lɔ́ ɖo tíntɔ́n ce égbé tɔn mɛ. Hɛn mì ɖu ɖo awúmimyɔ kpóɖɔ vɔ̌jláɖó towe mɛ. Hwenu víví, hwenu gigo tɔn ɖě un ko zán wá yi lɛ́ɛ, gɔ̌ yě wá ná mì ɖo ɖagbe wán nyí towe mɛ. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Appelle, il te répondra. Appelle, il te répondra. Jésus, le Roi des rois. Appelle, il te répondra. Appelle, il te répondra. Appelle, il te répondra. Au nom de Jésus, nous avons prié. Mɛ yí wǎnná, é nyɔ́ ɖɛ wɛ a ná xo, é ma sɔ́ nyɔ́ ɖɛ wɛ a ná xo bɔ é ná dó nyɔ́, é ɖo dídɛ́ ɖě a ná xo. En tout cas, nous, on a déjà essayé. Mǐ lɛ́ ko zɛ̌n kpɔ́n, on a essayé de l'autre côté dans le monde. Il y a rien. Beaucoup de témoignages nous réconfortent encore. Jésus est le chemin, la vérité et la vie. Nous allons faire une prière. Ça peut ne pas concerner tout le monde. Ɖɛgó e gǎn gɔmɛ nyí mɛ lɛ́ɛ kpó tɔn. Saint-Esprit, l'avertissement de Dieu me concernant avant mon entrée dans le foyer ou dans un projet que j'ai ignoré et dont je subis les conséquences sur divers plans aujourd'hui. Ô Dieu de compassion, je me repens, pardonne-moi, sauve-moi dans ton amour, montre-moi ce que je dois faire. Je vais obéir, Quoi qu'en soit ce que les hommes diront, même si c'est la séparation. Est-ce que vous avez compris ? Ce n'est pas dans le cercueil. Il dira : si je savais. Non, Saint-Esprit, ouvre mon cœur pour une bonne décision à partir de cette prière. Élève la voix et prie maintenant. Mǐ ná zé gbe dó aga bó ná ɖɔ: Jǐxwéyɛhwe ce, avase ná mɛ xó towe kun kplá gbɛ ce hwɛ̌ có un dó byɔ́ xwédo ɖé mɛ, hwɛ̌ có un dó ɖɔ un ján da asi, un ján da asú. Avase ná mɛ towe kun kplá tito ɖé, nǔ e mɛ è gǎn bɛ́ kwɛ́ dó ɖé, ɖě un dó vɔ̌ ná, bɔ un wá ɖo bǎ étɔn ɖu égbé ɖo ali tɛnmɛ tɛnmɛ jí. Jǐxwéyɛhwe lɛ̌blanúnɔ, un lɛ́n vɔ́ jɔ, jalě wa lɛ̌blanú ná mì bó hwlɛ́n mì ɖo ɖagbe wán nyí towe mɛ. Nǔ e un ɖó ná yí wa, bɔ fífá ná gɔ́ walɔ, gbigbɔ we hun dó xyá mì, ná se tónú ná we lá. Nǔɖé kpékpé gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ná ɖɔ, ní é tɛ byɔ́ ɖɔ yě ní klán wɛ, yě ní ɖe ta sɔ́ nǔɖé lɛ́ɛ mɛ wɛ, ná ba yi be Klúnɔ, ɖó ce ma ná tɛ yi ɖi mɛ e byɔ́ cyɔ́gbá mɛ hwɛ̌ có é wá vɛ́ ná yě lɛ́ɛ. Énɛ́ wútu bɛ́ sɔ́ afɔ́nnu e ɖě un ɖo ɖɛ lɔ́ xo din. Hun ayixa ce ma dó zé gbeta ɖagbe lɔ́. Xo ɖɛ lɔ́ dó mɔ̌ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Papa telema osala bikamwa kati na bomoi na nga, lisungi, kimia mpe lobiko na nga ekouta kaka epai na yo. Papa, kozela lisusu te. Au nom de Jésus, nous avons prié. Seigneur, ce dilemme de la fin du mois auquel je fais face, Jésus-Christ solution, révèle-toi maintenant et ramène le sourire, le bénéfice, la faveur dans tout ce que j'entreprends. Déverse ton onction sur ma vie pour me faire distinguer. Élève la voix et prie maintenant. Oklúnɔ e, nǎ ná ba yi dó sín nǔjijɔ vivɔnu osun tɔn ɖě gbɛzán ce kpan nukɔn. Jezu gbegblɔ́n dó wǎ dó ɖě we xyá ɖo nǔkanbyɔ́ élɔ́ mɛ. Gɔ̌ nǔkiko wá ná mì, aleɖuɖu, nukún ɖagbe mimɔ yí ɖo nǔ e wa un ɖe lɔ́ mɛ. Gbigbɔ we gɔ̌ wá ná mì bó. Amisísá ɖě ná hɛn vogbingbɔn byɔ́ xó ce mɛ, túntún dó gbɛ ce mɛ afɔ́nnu e. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Toute la création t'adore. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimée auditrice, auditeur, élève ta voix et prie pour le Bénin, du nord au sud, de l'est à l'ouest, que la paix de Dieu règne dans cette nation. Ce qui se prépare négativement soit renversé. Les attaques djihadistes soient arrêtées, leur réseau, leur coin de retrait soit démantelé au nom de Jésus. Depuis les cachettes, Saint-Esprit, tue-les, qu'ils deviennent des cadavres. Élève ta voix et prie maintenant. Priez également pour nos forces armées de sécurité et de défense. Mǐ ná zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ ná Benɛ́to, sɔ́n totaligbé wá yi afɔligbé, hwezɛtɛn wá yi hweyixɔ, agěwají wá yi xuwají, ɖɔ fífá Jǐxwéyɛhwe tɔn ní ɖu gǎn ɖo to éhé mɛ. Nǔ e ɖo awǔnylankan wlé, gbigbɔ we ní xɔ yě li ayǐ. Ahwan tɔn mɛ hwɛmagbonɔ lɛ́ɛ tɔn, terrorisme djihadiste lɛ́ɛ tɔn, olɔ̌n ní ɖó yě te. Fí e yě nɔ hwlá yěɖée dó, gbigbɔ we ní gba yě dó, ní ɖe jɛ mɛ ná mì, ɖo hwihwlátɛn yětɔn lɛ́ɛ, gbigbɔ we ní hu yě. Yě ní lɛ́ zun cyɔ ɖo kɔ́ mɛ. Klúnɔ, a ba yi ɖo xó hwenu mɛ, dó sin ɖo to mǐtɔn mɛ gábó. Mi xo ɖɛ ná ayixajayǐzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, ahwanzɔ́watɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ. Mi byɔ́ ɖɔ awada cyɔ́n Jǐxwéyɛhwe tɔn, nǔnywɛ́ Klúnɔ tɔn ní ɖu axɔ́lú yě jí. Mi xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Jezu sín nyǐkɔ mɛ mǐ xo ɖɛ te. Ganmɛ zɔ́ wa wɛ mǐ te, ganmɛ lɔ ka ko yi. Bien-aimés, nous allons clôturer. Prions. Baba jalé ɖɔ xó, ɖɔ xó ɖé ɖo gbɛ ce mɛ ní ɖyɔ́. Otɔ́ jalé ɖɔ xó, ɖɔ xó ɖé ɖo gbɛ ce mɛ. Alɔ ɖé e jí gbɛxó ce ɖe, Jǐxwéyɛxwé kɛ nu ɖo gbɛxó ce mɛ. Baba jalé ɖɔ xó, ɖɔ xó ɖé ɖo gbɛ ce mɛ ní ɖyɔ́. Otɔ́ jalé ɖɔ xó, ɖɔ xó ɖé ɖo gbɛ ce mɛ. Alɔ ɖé e jí gbɛxó ce ɖe, Jǐxwéyɛxwé kɛ nu ɖo gbɛxó ce mɛ. Amen. Bien-aimés, je vais prier pour vous. Un jló ná xo ɖɛ ná mi. Au nom de Jésus, sur cette parole biblique de Ésaïe 10, verset 27, j'ordonne à ton chromosome, je parle à ton ADN, que l'onction qui brise les jougs te délivre ce matin au nom de Jésus. Sors maintenant de ces anomalies, de ces complications, de ces difficultés au nom de Jésus. Esprit de mort, sors de sa vie. Retard, sors de sa destinée au nom de Jésus. Par l'onction divine. Amisísá ɖé nɔ gba zɛgɛ ɖo azɔn wa, ɖó gbɔn amisísá Jǐxwéyɛxwé tɔn dali. Awǔtu sín zɛgɛ ní gba sɔ́n jǐ we. Wɛnsin ma ji ma hɛn sínsɛ́n, ohɛn kpódó ya kpó, blocage. Amisísá ɖě nɔ gba zɛgɛ é brisé tɔn sɔ́n jǐ we ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Tɔ́n sɔ́n zɛgɛ énɛ́ glɔ́ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Oo, gbigbɔ wiwe, a wa nǔ, merci Saint-Esprit. Tu es bon, Saint-Esprit, oh, tu es bon. Saint-Esprit, oh, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Esprit de vie, oh, tu es bon. Esprit de force, oh, tu es bon. Saint-Esprit, oh, alléluia, alléluia. Ce qui est dans ton mari, nǔ e ɖo asú towe mɛ, nǔ e ɖo asi towe mɛ, nǔ e ɖo vǐ lɔ lɛ́ɛ mɛ, bó nɔ hɛn yě bɔ yě nɔ hu walɔ nylankan ɖé, agbɔ̌ hɛn kpé mɛ tɔn étɛ́ ka ɖíe tɔn, cóbɔ yě nɔ agɔ byɔ́ yěɖée mɛ. Un ma ka nyɔ́ énɛ́, un kpa acɛ nǔ mɔ̌ ɖɔhun ɖo afɔnnu e ní kú sɔ́n yě mɛ bó wlé myɔ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Gbigbɔ wiwe, o kplɔ́n vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn tónúsise yětɔn, wǎ dó ɖěwe xyá ɖ'é mɛ, wǎ kplɔ́n yě dó alɔkɔ ná mǐ. Bɛ̌ lɛ́ sɔ́ afɔnnu e mǐ hɛn ovǐ lɛ́ɛ sín gbigbɔ li ta yi ná Oklúnɔ. Asú ɖě jɛ ma ná dó wa dǎ nú dó xwedó yěɖée tɔn gbɛ yěɖée tɔn. Asú ɖě jɛ ma ná dó sá ya ná asi. Nyɔ̌nu jǒnɔ ɖě ɖo xwedó ná gba. Nyɔ̌nu ɖě sɔ́ ɖo éɖée hwɛndo étɔn ná gba. Gbigbɔ we ní ɖó alɔ yě go afɔnnu e. Zǎnnu sín ayixa ɖě ɖo yě mɛ, le cœur de pierre, ní gba hánnyá ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Oo, gbigbɔ we ɖagbe ɖagbe, mǐ ɖɔ dó azǎn égbé tɔn jí, osun fífó e, dǒná we a nyí ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Gigo we a nyí ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Nǔnywɛ́, la sagesse et la capacité, la faveur divine pour remporter sur tous les défis de cette journée vous soit accordée au nom de Jésus. Je demande au précieux Saint-Esprit de réveiller notre esprit sur ce qui nous entoure au nom de Jésus-Christ. Merci Papa bon Dieu. Reçois toute la gloire. Au nom puissant de Jésus, j'ai prié. Amen. Mɛ ka fɔ́n la, mɛ ka fɔ́n la, Aƒetɔ Yesu la wɛ. Mɛ ka fɔ́n la, mɛ ka fɔ́n la, Yesu la wɛ. Mɛ ka fɔ́n la, mɛ ka fɔ́n la, Yesu la wɛ. Oo, mi wa nǔ káká, é ná cɛ ná mi lóo. Mi dó yi mi ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, xójlákpótí mitɔn lɛ́ɛ mɛ afɔ́nnu e. Mɔ̌ wɛ mi nɔ ba yi gbɔn ɖo nyɔ̌nuzǎngbe lɛ́ɛ kpó kpákpátá zǎn fínfɔ́n, bɛ́ lɛ́ sɔ́n gan 5 dǎ mɛ. Jezu dó ná mi. Mɛ ka fɔ́n la dada, Yesu la wɛ. Mɛ ka fɔ́n se. Mi ná nyí xomɛhunhunnɔ ní mi má kúnnuɖiɖe kpɛ́dídó mitɔn lɛ́ɛ kpódó mi kpó. ɖó gbɔn nǔ kan dó xlán mì abǐ ɖo WhatsApp jí. Blɛ́wǔ. Ná ná mi alǒkan lɔ. Bien-aimés, nous sommes reconnaissants pour votre fidélité. Nous sommes là grâce à vous. Que le Seigneur vous bénisse. La maison Maranatha a besoin de votre soutien. Le Seigneur vous arrose. Nous serons aussi très contents d'écouter votre témoignage. Écrivez-nous via SMS ou WhatsApp sur le 61 96 96 43. Que le Seigneur vous bénisse. Auditrices, auditeurs, je vais vous dire au revoir avec quelques paroles de Jacques chapitre 4, à partir du 4e verset. Owe Jakɔ́bu tɔn ta 4, afɔ 4 ɖó jɛ 5. Adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu ? Celui qui veut être ami du monde se rend ennemi de Dieu. Ah oui. Mɔ̌ wɛ mɔ̌, a jló ná nyí xɔ́ntɔn ayǐhɔ́n tɔn, a lɛ́ zun kɛntɔ́ Jǐxwéyɛxwe tɔn wɛ. Il accorde au contraire une grâce excellente. Grâce excellente. C'est pourquoi l'Écriture dit : Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Ah oui, Jǐxwéyɛxwe ɖyɔ́ nukún sɔ́ goyítɔ́ lɛ́ɛ mɔ̌, mɛ e nɔ zé ɖe hwe kɛ́ɖɛ́ wa jɔ myɔ ná. Le verset 7, wefɔ 7tɔ́ kpó 8tɔ́ kpó, mi zé miɖée hwe ɖo alɔgángán Jǐxwéyɛxwe tɔn glɔ́, mi ɖyɔ́ nukún sɔ́ Lɛ̌gba, é ná sɔ́ hɔn dɛn dó mi. Mi sɛkpɔ́ Jǐxwéyɛxwe, é wɛ ná sɔ́ sɛkpɔ́ mi. Mi klɔ́ alɔ mitɔn ma wé lɛ́ɛ, mi nyladónɔ. Mi lɛ ayixa mitɔn wé, gbɛtɔ́ hwɛmagbonɔ lɛ́ɛ. Oh, merci Saint-Esprit. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. N'est-ce pas ce que nous avons médité aujourd'hui ? Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Saint-Esprit, viens à notre secours. Mi wa nǔ káká bó dó yi mi, merci de nous avoir reçus. Je fais un grand coucou au directeur de l'école des médias EM, mon ami, mon bien-aimé Sadikou Aboubakar. Que le Seigneur vous bénisse. C'était le réveil matinal avec votre serviteur Félix Atchadé. Nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nylando ma nyí jɔmyɔ. Oui, tout est grâce, mais pas le péché. Shalom, shalom. La 103.1 Maranatha, Jésus revient.